Witajcie! Niedawno była recenzja nowej klawiatury Genesis TOR 380 RGB i obiecałem Wam także, że zrecenzuję dla Was pozostałe dwa modele, czyli TORa 400 i 401 RGB. No i postanowiłem zrobić z tego dwie osobne recenzje, ponieważ 380, jak pamiętacie, była na przełącznikach Outemu, czyli przełącznikach tańszych, natomiast 400 i 401 mają przełączniki typu Keil, czyli już można spokojnie powiedzieć, że taka troszeczkę półka wyżej, jeśli chodzi o jakość przełączników. Klawiatury te są też odrobinkę droższe, ale dokładnie ceny sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu. Macie tam także link do recenzji 380, tak więc jeśli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia, a tymczasem bez przedłużania zaczynamy nasz film. Całkiem niedawno mieliście u mnie recenzję nowej klawiatury od Genesis. To była jedna z tych trzech klawiatur. Dokładnie to był model TOR 380 RGB, czyli klawiatura z tych trzech tutaj wyglądających praktycznie identycznie najtańsza, ponieważ w tej klawiaturze mieliśmy przełączniki Outemu i były to przełączniki Outemu Blue. Natomiast Genesis ma w ofercie dwie klawiatury, które również noszą nazwę TOR, ale odpowiednio jest to model 400 i 401. 401 przełączniki Keil Brown oraz 400, czyli Keil Red. Mamy przełączniki Keil, więc przełączniki, które są generalnie uznawane za bardziej bezawaryjne, za nieco przyjemniej pracujące niż przełączniki Outemu. Na opakowaniu mamy sporo informacji. Pomimo że klawiatura wygląda jak niskoprofilówka, to mam tutaj tradycyjny skok, 4 mm to jest ten skok, natomiast aktywacja w przypadku Keil Brown jest to 1,8 mm, a w przypadku Redów są to 2 mm. I przy Brown 55 gramów siła nacisku, a przy Redach 45, więc Redy po prostu wciska się nieco lżej. W obu przypadkach 8 milisekund to jest reakcja klawiatury. Będzie tutaj wymiary klawiatury 435×193, a wysokość to 34 mm. 1,60 m przewód, 12 klawiszy multimedialnych i 50 milionów klików, jeśli chodzi o żywotność tych klawiszy. Jest też software, który należy sobie ściągnąć po prostu ze strony producenta. Tak więc niebieskie przełączniki Outemu charakteryzowały się specyficznym klikiem i są to przełączniki tak zwane dotykowe. Natomiast przełączniki Brown są to też przełączniki dotykowe, czyli czujemy ten punkt aktywacji, tak jak tutaj tym punktem aktywacji jest klik, to tutaj jest takie delikatne przyhaczenie. Tak więc Outemu Blue, Keil Brown, ciche z przyhaczeniem, średnia siła nacisku i Keil Red. Najmniejsza siła nacisku, bardzo lekko pracują, są ciche i nie mają żadnego przyhaczenia, żadnego momentu aktywacji. Są to przełączniki liniowe, czyli po prostu je wciskamy, nie ma przyhaczenia, nie ma kliku. Tak więc przełączniki mechaniczne mają sporo różnic. I teraz możecie sobie pomyśleć, że na przykład ta klawiatura jest ustawiona na większy poziom podświetlenia, nic bardziej mylnego. Po prostu specyficzne nakładki tych klawiatur sprawiają, że w zależności od tego, pod jakim kątem spojrzymy na tą klawiaturę, to zobaczymy mniej lub więcej światła. Przygaszając nieco oświetlenie, możecie to łatwo zobaczyć. Zobaczcie, patrząc od przodu, tak przodem do kamery, widzimy troszkę mniej tego światła. Tak wygląda profil klawiatury, jest ona płaska. Jak spojrzymy pod odpowiednim kątem, to podświetlenie wydaje się bardzo intensywne, a to jest właśnie za sprawą tych nakładek. Natomiast z każdą z tych klawiatur w zestawie otrzymujemy narzędzie do zdejmowania nakładek, dobrze rozpisaną instrukcję obsługi, podpórkę pod nadgarstki, która jest mocowana magnetycznie. Jest na tyle duża, że jest dość funkcjonalna do korzystania z tej klawiatury. I patrząc sobie po kolei w 380 mamy właśnie te Outemu Blue, 400 to czerwone Keile i 401 brązowe Keile. Wszystkie te klawiatury mają także aluminiowy front, który wygląda bardzo ładnie, jest logo Genesis, są kontrolki. Mamy także tutaj praktyczne podświetlane pokrętło, które działa w dwóch trybach. Jeśli jesteśmy w trybie LEDów, możemy regulować tym jasność diod. Maksymalna jasność jest sygnalizowana za mruganiem tych trzech lampek i przyciskając zmieniamy efekty LEDów. W tej chwili włączyłem oddychanie i kolejne efekty. Natomiast jeśli to przytrzymamy, to wtedy mamy tutaj regulację głośności, głośniej, ciszej, a przycisk powoduje włączenie, wyłączenie dźwięku systemowego. To jest pokrętełko bardzo przydatne i praktyczne. Jeśli jesteśmy w trybie dźwiękowym, to pod tymi trzema przyciskami mamy także do tyłu, play, pauza i do przodu. A w trybie podświetlenia mam tutaj trzy profile C1, C2, C3
gdzie możemy sobie po prostu przełączać się pomiędzy 3 ustawionymi profilami. Mamy też chociażby przycisk do wyłączenia LEDów. Mamy 3 takie własne tryby gamingowe i możliwość programowania diod, ale to pokażę Wam za chwilkę w części software'owej. Mamy też klawisze multimedialne, czyli player, ciszej, głośniej, wyłączenie dźwięku, do tyłu, do przodu, play, pauza. Osobno dlatego, że jeśli mamy pokrętło przestawione w tryb LEDów, to możemy kontrolować tymi kontrolkami. Mamy stop, klient poczty, przeglądarka, komputer i kalkulator. FN plus klawisz Windows blokuje klawisz Windows. Jeśli chodzi o czcionkę, to wygląda ona właśnie tak. No i teraz pokażę Wam jeszcze te nakładki, bo są bardzo specyficzne. Zobaczcie, klawiatura wygląda jakby była niskoprofilowa przez te nakładki, natomiast mają tradycyjny pełny skok. I nakładki są wyprofilowane tak, żeby palce leżały bardzo dobrze, natomiast te tutaj schodzące się z tyłu, jak widzicie, są tak odpowiednio pościnane, więc te nakładki są tutaj wyższe, tu niższe i od środka ten układ zaczyna się zmieniać w stronę tu niższej nakładki, a tu wyższej, po to, żeby właśnie była ta klawiatura ergonomiczna, żeby dobrze się pisało. Tak więc nie jest to klawiatura niskoprofilowa, tylko nakładki są tutaj niskoprofilowe. Tak wygląda nakładka od tej klawiatury. Tak więc nakładka ma jakby niski profil, natomiast sam ten trzpień jest standardowej długości. Nakładka wydaje się być generalnie dobrej jakości. Natomiast jak ją sobie założymy, klawiatura właśnie wygląda jak niskoprofilówka, ale skok ma jak najbardziej głęboki, tradycyjny. No i co do układu klawisza, mamy długi backspace, za to mały enter, ale 2 długie shift. Tak więc to rozwiązanie jest na pewno ciekawe, połączenie nakładek niskoprofilowych z pełnym skokiem, przez co ta klawiatura zyskuje troszeczkę innego charakteru. Mamy także klawiaturę numeryczną i za chwilkę pokażę Wam też efekty LEDów i software. Natomiast co do stabilizatorów, to mamy standardowe plastikowe stabilizatory, wszystko pod tym względem jest ok. I tak na przykład wygląda nakładka od spacji. Ok, widzieliście? Od spodu klawiatura wygląda tak, mamy tutaj gumowe stopery, tutaj takie szorstkie plastikowe elementy i podwyższenia, które są gumowane. Przewód zakotwiczony na stałe, przewód w oplocie 1,60 m, natomiast sam przewód jest po prostu miękki, zakotwiczony to jest ok. Zobaczcie sobie, jak wygląda grubość. Producent deklaruje 34 mm. Zależy to oczywiście od miejsca i do tego, czy macie podwyższenia, ponieważ w tej chwili na tym górnym rzędzie klawiszy mamy tutaj jakieś 30 mm. Jak z tyłu zmierzymy od nakładki, to mamy jakieś 32. Natomiast tymi podwyższeniami klawiatura robi się wyższa, jakieś 13 mm od tej bazowej wysokości. Tak to właśnie wygląda. Genesis Tor 400 przed nami i na początek sprawdzimy sobie anti-ghosting. Jak widzicie, anti-ghosting jest bardzo szybki. Tak jak wciskam momentalnie klawisz, to jest reakcja w programie, tak więc prędkość działania klawiatury jest bardzo szybka i można wdusić praktycznie każdą ilość klawiszy jednocześnie. Każda kombinacja Wam po prostu zadziała bez żadnych konfliktów, bez blokowania się klawiatury. Tak więc anti-ghosting super. Program do 400 wygląda dokładnie tak samo jak do 380, ale nie wszyscy z Was widzieli tę recenzję, tak więc mamy 3 profile użytkownika i tryb biurowy. No i oczywiście tymi 3 klawiszami na klawiaturze możemy też się przełączać pomiędzy tymi trybami, jeśli nie włączymy software'u. Mamy drugą zakładkę makro tekstowe. Wtedy po prostu tym makrem wklejamy sobie jakieś przygotowane wcześniej teksty. Mamy zakładkę z ustawieniami klawiszy, gdzie możemy do klawisza przypisać różne funkcje, makra, funkcje multimedialne, makro tekstowe, albo zostawić po prostu funkcję domyślną. Co do designu tego programu, powiem Wam, że jak dla mnie jest taki sobie, mogłoby to być troszkę bardziej intuicyjne. Zobaczmy sobie efekty LEDów. Pierwszy efekt, który widzicie, to jest efekt Prismo, który jest bardzo ładny. Oczywiście szybkość można sobie tutaj zmniejszyć, można zmniejszyć jasność. W tej chwili widzicie tę klawiaturę w pełnej jasności. I wielokolorowy efekt, albo możemy sobie wybrać jeden kolor, oddamy niebieski, musimy kliknąć zatwierdź i tyle to trwa, plus minus 2 sekundy i możemy mieć ten efekt jednokolorowy jak chcemy. Następnie mamy stały, czyli albo wielokolorowy, po prostu coś takiego, jasność damy na 5. OK. Aktualizuje się to dość szybko, ale trzeba za każdym razem kliknąć przycisk zatwierdź. Następnie mamy oddychający. No i ponownie mamy do wyboru wielokolorowy albo pojedynczy kolor, który sobie wybierzemy. Tak to właśnie wygląda, klasyczne oddychanie. Neonowy, czyli podmiana kolorów bez oddychania, takie płynne przejścia. Też bardzo ładnie to wygląda. Reakcja, promień U.
czyli po prostu reaktywne, liniowe. Też może być kolorowe albo jeden kolor. Efekt nazwany krople deszczu. A w wersji szybkiej możemy sobie spowolnić, wtedy wygląda lepiej moim zdaniem. No, nawet na tej jedynce, jeśli chodzi o prędkość. OK. Przędzenie tęczy. To jest taki właśnie ładny efekt RGB. Reakcja, fala uderzeniowa, jak sama nazwa mówi. Roztacza się taka fala przez całą klawiaturę. Migotanie gwiazd. Tutaj akurat mamy tylko efekt RGB, nie możemy wybrać pojedynczego koloru. Cień mgły, tak właśnie wygląda, czyli mamy podświetlenie, a jak naciskamy, to nam kolor przygasa. Możemy sobie to zrobić na jednym kolorze, o coś takiego może być, czyli mamy tak i mamy przygasanie, więc też fajnie. Wąż, czyli wężyk, w tym przypadku RGB może być jednokolorowy jak chcecie. Efekt Prismo, który już widzieliśmy, jak dla mnie bardzo ładny, w sumie najlepszy efekt w tego typu klawiaturach, bardzo mi się podoba, ale zdecydowanie w wersji takiej dość mocno spowolnionej. O, tak jest jak dla mnie idealnie. Teraz mamy reaktywne ślady uci. I jak sobie szybkość damy tutaj na niższą, to będzie to przygasać dużo wolniej, zobaczcie. Też bardzo fajnie. Sinusoida. Też od razu spowolnię, ponieważ to jest szybki efekt. I tak właśnie to wygląda. I ostatnie co mamy, to jest tryb użytkownika, gdzie możemy sobie programować własne klawisze. Możemy wybrać sobie także kolor backgroundu, czyli kolor podstawowy. Na przykład coś takiego. I tutaj możemy odznaczać. Kolejnym klikiem zaznaczać konkretne klawisze. Zmieniać sobie kolor podstawowy, może być 1. A tutaj możemy sobie po swojemu poustawiać kolory. Na przykład powiedzmy, że backspace się nie będzie świecił i caps się nie będzie świecił. Coś takiego zrobiłem. Klikamy, cyk i mamy to. Caps się nie świeci, backspace się nie świeci. Tutaj mamy czerwone, niebieskie jasne, niebieskie ciemne, spacja na niebiesko. No i ten kolor bazowy jest, tak więc możemy sobie też po swojemu tutaj co nieco pozmieniać. I co do jasności i czytelności, nawet jak kompletnie wyłączę tutaj całe oświetlenie w studio, no to jest to wszystko w miarę czytelne. Natomiast z tym światłem, tak jak Wam mówiłem, zależy pod jakim kątem spojrzymy. O właśnie, możemy mieć bardzo jasno, albo tak troszeczkę mniej jasno. Zależy właśnie jak spojrzymy, jaki to będzie kąt. Powiem Wam, że na żywo ja te klawisze widzę bardzo dobrze, bardzo czytelnie, nieważne pod jakim kątem spojrzę. No kamera czasami nie do końca potrafi oddać dokładnie to, co na żywo faktycznie się widzi i słyszy, ale możecie mi zaufać, że nawet tutaj w kompletnych ciemnościach tylko monitor troszkę światła generuje. Ja te oznaczenia na klawiszach widzę naprawdę dobrze, nawet pod kątem. Tak więc pod tym względem jest ok. Natomiast jest jeszcze jeden sposób na programowanie tych klawiszy, ponieważ mamy też klawisze na klawiaturze, które mogą nam w tym pomóc. Oczywiście możemy tutaj się przełączać pomiędzy tymi trzema trybami. Możemy włączyć, wyłączyć podświetlenie jednym klikiem i mamy tutaj aż 3 profile do własnego podświetlenia, czyli 1, 2, 3. Na pierwszym jest, jak widzicie, to co ustawiłem sobie w software'ze, natomiast na przykład wybieramy 2, naciskamy przycisk Home, czyli Recording i programujemy sobie, można sobie zmieniać kolory, a także zaznaczać i oznaczać poszczególne klawisze i wtedy klikamy jeszcze raz Home z FN-em i mamy to, co zaprogramowałem w software'ze plus to, co zaprogramowałem teraz ręcznie. Tak więc mamy tego typu kombinacje. Blokada Windows standardowo działa FN plus Windows. Natomiast co ciekawe, nie mamy zamiany funkcji strzałek na WASD. To akurat w tej klawiaturze kompletnie nie działa. Mamy także z klawiszy regulację prędkości. Maksymalna prędkość jest sygnalizowana 3 diodami, tak samo jak minimalna. I mamy także regulację jasności. Że jak widzicie, każde naciśnięcie FN-u powoduje, że świecą się nam tylko te klawisze, które widać. Jak puścimy, wraca pełne podświetlenie. Tak to właśnie tutaj działa. No i FN plus Escape to jest reset do ustawień fabrycznych, czyli na przykład jak mieliśmy to, możemy to zresetować. Cyk, jest reset i mamy jakieś tam fabryczne ustawienia, a nie to, co sobie sam zapisałem. A więc teraz już myślę, że znacie wszystkie kombinacje tej klawiatury.
No dobrze, czas na kilka zdań podsumowania. Modele klawiatur Genesis Tor 400 i 401 RGB testowało mi się bardzo przyjemnie, szczególnie wersję na redach, ponieważ bardzo lubię czerwone przełączniki. Keyle jak najbardziej mogą być, chociaż osobiście jestem troszeczkę większym fanem Cherry i Gateronów. Mamy dość przyzwoite oprogramowanie, szybką reakcję tej klawiatury oraz dobry anti-ghosting. Jest też wiele efektów LEDów i praktyczne pokrętło. Natomiast co do tych LEDów, to jest to ciekawy temat, ponieważ poprzez zastosowanie nietypowych nakładek, które wyglądają po prostu jak nakładki do klawiatury niskoprofilowej, to widzimy mniej światła patrząc bezpośrednio od góry na klawiaturę, na te nakładki, które przepuszczają tylko częściowo światło. Natomiast klawiatura świeci dużo mocniej, jeśli spojrzymy na nią pod odpowiednim kątem, ponieważ same podstawy przełączników są po prostu przezroczyste i mają taką swoistą hybrydę nakładki niskoprofilowe, natomiast sama klawiatura ma klasyczny, głęboki skok. Dlatego nie sugerujcie się tym, co niektórzy użytkownicy piszą, bo pojawiają się już takie komentarze, że to jest klawiatura niskoprofilowa. To absolutnie nie jest klawiatura niskoprofilowa, ma tylko niskoprofilowe nakładki, a skok jest standardowy 4 mm. W klawiaturach niskoprofilowych ten skok jest 2 razy mniejszy, czasami nawet jeszcze mniejszy, więc dobrze tych tematów po prostu nie mylić. Tutaj mamy mechanika o pełnym skoku. Co do ceny, jak na przełącznik Keyle, no to nie jest jakaś zaporowa, natomiast myślę, że idealna cena byłaby wtedy, gdyby te dwa modele staniały nieco poniżej 300 zł, a 380 tak do około 250. Wtedy moim zdaniem naprawdę będzie rewelacja pod względem cenowym, porównując z klawiaturami konkurencji. Tak więc to długie podsumowanie zbliża się już do końca. Mam nadzieję, że ten film Wam się dobrze oglądało. Jeśli tak, możecie wspomóc mój kanał w 3 prostych krokach, zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i po prostu oglądać kolejne moje filmy, za co będę bardzo wdzięczny. Pamiętajcie, że ceny klawiatur i innych ciekawych sprzętów Genesis i nie tylko macie w linku w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was. Cześć.